Y no tabata casualidad cu a bishita e scol Cacique Macuarima awe. E ta un di e cinco scolnan cu pa algun aña caba ta conduciendo e proyecto piloto di scolnan saludabel. Esey ta nifica cu e formato di comemento na e scol ey ta diferente, eventonan di gimnastiek ta diferente y e habito di e treat ora tin hacimento di aña por ehempel tambe ta diferente y e cantidad di lesnan di concientisacion riba kico si por come y kico no ta bon pa come compara cu otro scolnan, esaki ta otro diferencia. Cacique Macuarima ta un di nos scolnan piloto den e trayecto, den e proyecto di Scol Saludabel y awe mainta nan a wordo escogi como un scol pa duna ehempel riba e parti di movecion dor cu ta Eigenlijk mañan oficialmente Dia Mundial di Movecion. Ta nos ta scoge e scol akinanan cu actualmente ta hopi activo den e parti di loke ta trata movecion. Nos tin hopi aña ta haciendo e parti kinan. E aña aki nos ta dedica mas atencion na salud. Nos tin bo ta bo sa ta parti den diferente parti. Dos e aña aki mas tanto nos ta haci movecion. Nos e programa p'e aña aki ta pa stimula e muchanan pa drenta clubnan deportivo. Nos a haña chance yori pa bishita un di e klasnan unda ami ku kolega Minister Schwengle a tuma e tempo pa papia ku e studiantenan un tiki over di kiko nan ta gusta kome, kiko ta e kosnan ku atrobe ta kosnan ku sigur mester tin den un bida, sea si bo ta yòn òf mas grandi, e aspekto di awa, e nutrishon, dus berdura ku fruta, nan ta tur. Sigur no ta tur mucha ta gusta e berduranan of tur fruta, pero sigur ku semper por tin algo ku bo sa bo por komo mayor inkorporá den e dieet di un mucha. I obviamente e parti di aktividat físiko unda tambe nos ta wak ku e tin asina un importansia no solamente riba kurpa físiko pero tambe riba aspekto di siñamentu. Dus si bo sinta pa henter un dia sin move e tin su efektonan riba. E informashon ku bo por kapta i informashon ku bo ta apsorbá i kòrda. Dus inkorporá esaki tambe den un dia, den un lèsùr òf den e dianan di skol tambe lo tin su frutonan pa loke ta trata e prestashon di nos studiantenan i einan ta unda nos ke yega. Intenshon ta pa den futuro serkano adaptá e mesun maneho aki na tur skol riba nos isla. Di e forma aki tur skol lo ta saludabel, promoviendo mas movishon i mihó kustumbernan di komementu.